Kita semua tahu bahawa alam semesta adalah tempat yang sangat luas, tetapi seberapa luaskah alam semesta ini? Di sini kami akan memberikan beberapa gambaran betapa luasnya alam semesta ini. Teruskan menonton bersama kami. Yang pertama, cahaya matahari memerlukan waktu lebih dari 8 minit untuk sampai ke bumi. Jangankan alam semesta, sistem suria kita sahaja sudah sangat luas sekali. Jarak dari matahari ke bumi terlampau jauh, sampai cahaya matahari perlu beberapa minit untuk sampai ke bumi. Padahal kecepatan cahaya adalah yang tercepat di alam semesta, iaitu sekitar 300,000 km per saat. Jarak matahari dan bumi sangat jauh, iaitu sekitar 150 juta kilometer. Maka cahaya matahari memerlukan kira-kira 8 minit 20 saat untuk sampai ke bumi. Ertinya, kalau seandainya matahari tiba-tiba lenyap, manusia di bumi tidak akan langsung merasakannya. Kita baru akan menyedari hal itu 8 minit 20 saat kemudian. Seterusnya, melihat cahaya bintang sama seperti melihat ke masa lalu. Walaupun dengan jarak yang begitu jauh, matahari tetap merupakan bintang yang paling dekat dengan bumi. Bintang-bintang lain berjarak ratusan kali lebih jauh dari matahari, maka waktu yang diperlukan cahaya untuk sampai ke bumi jauh lebih lama. Di laman Space menyebut bahawa bintang terdekat dari bumi setelah matahari adalah bintang bernama Proxima Centauri, yang jaraknya sekitar 424 tahun cahaya. Ertinya, cahaya memerlukan waktu 424 tahun untuk berjalan dari Proxima Centauri ke bumi. Itu bererti saat kita melihat cahaya Proxima Centauri, kita sebenarnya melihat kesan cahaya yang memulai perjalanannya dari 424 tahun yang silam. Sementara cahaya pada ketika ini yang memancar dari Proxima Centauri akan sampai ke bumi 424 tahun lagi. Begitu pula dengan jutaan bintang lain di alam semesta yang jaraknya ribuan hingga jutaan tahun cahaya dari bumi. Maka saat kita melihat bintang-bintang di angkasa, sebenarnya boleh dikatakan kita sedang melihat ke masa lalu. Sungguh menakjubkan sekali. Seterusnya, kita tidak akan dapat melihat semua bintang yang ada di Bima Sakti. Contohnya, kalau kita pergi ke kawasan yang lapang, kita akan dapat melihat banyak bintang di langit malam. Dengan mata kasar sekalipun, kita akan dapat melihat banyak sekali bintang. Diperkirakan sekitar 2,000 bintang seperti dipetik dari kul kosmos. Tapi jumlah itu masih sangat jauh dari keseluruhan jumlah bintang di galaksi kita. Jumlah 2,000 bintang yang dapat kita lihat dengan mata kasar sebenarnya hanya 0.0000005% dari seluruh bintang di galaksi Bima Sakti. Di laman NASA ada menyebut bahawa jumlah bintang di galaksi kita adalah sekitar 400 bilion. Dan itu hanyalah galaksi Bima Sakti sahaja. Jadi terbayang tak berapa jumlah seluruh bintang di alam semesta ini. Seterusnya, jumlah seluruh bintang di alam semesta jauh lebih banyak dari pasir di bumi. Jumlah butiran pasir di satu pantai sahaja pasti sudah teramat banyak, apalagi jumlah seluruh pasir di bumi. Laman National Public Radio menyebut bahawa ilmuwan memperkirakan ada sekitar 7.5 kuintillion butir pasir di bumi. Untuk pengetahuan kamu, kuintillion mempunyai 19 digit number. Tetapi jumlah sebanyak itu tidak ada apa-apanya bila dibandingkan dengan jumlah seluruh bintang. Perkiraannya adalah sekitar 100 hingga 200 septilion bintang, di mana septilion mempunyai 22 digit number. Dan tidak mustahil suatu hari nanti pengiraan yang lebih canggih akan memunculkan angka yang lebih banyak lagi. Seterusnya, jika galaksi Bima Sakti dan Andromeda bertemu, tidak ada bintang yang akan berlanggar. Galaksi Andromeda adalah galaksi besar yang bersebelahan dengan Bima Sakti. Jaraknya sekitar 2.5 juta tahun cahaya. Jarak tersebut tentu sangat jauh sekali, tetapi sebenarnya galaksi Bima Sakti dan Andromeda bisa bersentuhan. Adakah membahayakan jika antara galaksi bersentuhan? Tidak sama sekali. Jika suatu saat kedua galaksi itu bersentuhan, tidak akan ada satu bintang pun yang akan berlanggar. Itu kerana jarak antara bintang di dalam satu galaksi luar biasa jauh. Maka dengan ruang kosong yang begitu besar, hampir mustahil untuk bintang-bintang saling berlanggaran. Padahal jumlah bintang dalam satu galaksi ada ratusan bilion.
Jadi terbayang tak betapa luasnya satu galaksi itu. Seterusnya, diameter alam semesta berukuran sekitar 93 bilion tahun cahaya. Sampai di sini kamu pasti mungkin bertanya-tanya, berapa luasnya alam semesta ini? Agak sukar untuk memperkirakannya, tetapi laman BBC menyebut bahawa ilmuwan memperkirakan diameter alam semesta adalah sekitar 93 bilion tahun cahaya. Jika kita membayangkan alam semesta ini berbentuk seperti bola, maka volumenya tentu sangat besar sekali. Ingat bahawa kecepatan cahaya adalah 300,000 km per saat. Bahkan dengan kecepatan seperti itu, perlu 93 bilion tahun bagi cahaya untuk mengharungi alam semesta dari hujung ke hujung. Dan itu hanyalah perkiraan sahaja. Besar kemungkinan luas alam semesta yang sesungguhnya jauh lebih besar lagi. Seterusnya, perjalanan menjelajah alam semesta boleh dikatakan mustahil bagi manusia. Ketika manusia berhasil menginjakkan kaki di bulan, saat itu manusia mungkin mulai bermimpi untuk mengharungi luasnya ruang angkasa. Tetapi dengan melihat fakta-fakta yang telah disebutkan, sebenarnya boleh dikatakan mimpi itu tidak akan pernah terwujud. Roket paling cepat yang pernah dibuat manusia memiliki kecepatan 365,000 km per jam. Itu sudah luar biasa cepat, tetapi masih kalah jauh dari kecepatan cahaya. Walaupun suatu saat manusia mampu membuat roket berkelajuan cahaya, tetap sahaja memerlukan masa jutaan tahun untuk menjelajahi alam semesta. Maka boleh dikatakan hal itu hanya menjadi angan-angan belaka. Itulah beberapa fakta menakjubkan yang menggambarkan betapa luasnya alam semesta ini. Dan di sinilah kita dapat melihat betapa agungnya Sang Pencipta. Cukup setakat itu untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di video yang akan datang.